Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añí bála así. Arkan Taimor murubbi ókkol dase, murubbi ókkol, GM, coordinator, member ókkol beggún dase bála táibo buli acá gorir, bála táibolla dua gorir. Allar hukum óile 1 minit 2 minit baade onorar loi Bormar halotor babode kessú dase mocuwara goijjum, ar kessú dase onorattú cíkibolla házir. Ehón onorar loi añí kessú mocuwara goríbolla házir óiyi de, kiyór babode hoilé, Bormar mazé ekkán changes óibolla bóliyore 2015-or agottú NLD party ye public ore ki hoiyé hoilé, añárar Bormar decór mazé changes zorur óiye, change gora foribó Bormar halotore. Hétolla dase tuáñra añáre sáñt do, añáre sáñt diyóre, sáñt dile, public zodi añár sáñt óile, añí Bormar decór halotore change gorí faijjum, tuáñrar sáñtor zoriya hoiyóre. Campaign or baade ze time or mazé election óiye, public beggúne sáñt diyé de hétolla. Zibá dase 2015 election or mazé NLD party dase majority hísabe ziti giyé goi, tóile wada mozin hítara changes goríbo. Hondilla gorí aibó hoddé yián saá foribó, héçe bútore Rohingyar ki changes óibo. Toi kessú maincé ki báber hoilé Bormar halot honó changes noóibo, ekku dilla hétolla bóliyore añárar ham añárattú gorá foribó. Kessú maincé hoddé NLD government baindé de hétolla bóliyore Bormar changes ói zaiboi, añárattú kessú gorá noforibó, híba uore mikku gorí tái faijjé. Tóile añárattú dase ehón ground or information mozin dui kisim bel hób fai, uggúa changes noóibo, uggúa changes óibo, añára boi tái faijjé. Tóile añí yór mazé onorar loi kessú mocuwara goijjum, onorattú kessú cíkiyum de ki en hoilé, Bormar mazé changes óile hondilla changes óibo, noór en hoilé hondilla changes noóibo, changes zodi ór hoilé héçe bútore añáralla ki changes óibo, tóile changes óibar bútore añárattú lager de hín asé né, notáile añárattú ki gorá foribó hoddé yiánore dase onorattú loi cíkiyore mocuwara goríbolla aiccí. Tóile changes óibo noóibo hoddé yián dase eddúr aiyé zi nogoré. Aiyé zi goré de ki en hoilé changes óibo noóibo hoddé yiánore tuáñra ki loi mafó. Mafar uore mute goríyore yián dase changes óibo yaki changes noóibo hoddé yiánore dase faisala gorí fare. Hétolla bóliyore onora fúnodde yiánore onora biccác goró nogoró hoddé yián aiyé zire no, changes óibo né noóibo hoddé yiánore mafiyore nizor gán nize faisala gorí faron gán yián bicí aiyé zi goré. Hétolla bóliyore ekkán decór mazé, ekkán decóre tinnán power loiyore sola. Ekkán power óile ki en hoilé óucóiye ana. Dusára power óile ki teyasi inye ana. Tesára power óile ki ubu debiuye ana. Ana tinnánore dase democracy sending mazé milaiyore government fue goré duwa. Tóile ehón añárattú báfa foredde, óucóiye anar mazé hondilla biyónle óibo de. Tóile ubu debiuye anar mazé hondilla biyónle óibo de. Tóile teyasi inye anar mazé hondilla biyónle óibo. Yián añárattú clear gorí buzí faran gán betor. Héçe yián buzí firi baade, óucóiye ana, ubu debiuye ana, teyasi inye ana, ana tinnánor babode bohu asing, biyedonzu asingor mazé hondilla biyónle óibo. Tóile añára zobin loi taalukot asé de Yekain biyene. Yekain biyene mazé óucóiye ana hondilla óibo, ubu debiuye ana hondilla óibo, teyasi inye ana hondilla óibo, yiánore mafi faron gán betor. Mafi baade be héndilla biyónle óibo de héçe bútore añára Rohingyattu ki zorur óiye de, hín héçe bútore goler né, hínor bútore añára automatic fain né, naki añárattú ham gorá foribó dehá zai. Tóile añára bohu asingor mazé zai, biyedonzu asingor mazé. Borma 2008 kanun mozin, biyedonzu asingor mazé duwá dase parliament asé. Uggúa parliament ore ki hoó, biyedu luddo buli hoó. Ingrazi mazé óile lower house. Ar uggúa parliament ore amiyuda luddo buli hoó. Ingrazi mazé upper house. Tóile lower house adde upper house dinuwa milile Bormar kanun mozin híbare biyedonzu luddo buli hoó. Tóile biyedonzu luddo mazé luddo dinuwa miliyore biyedonzu luddo hoó duwa. Tói biyedonzu luddo híbare MP dase beggúne 664 zon loiyore kuesi gorí raikké kanun mozin. 664 zon. Héçe public e tuli dedde MP asé, military ttu MP ókkol asé. Tóile giyói de election híbar mazé Pablike Bormar decór hálotore bodola foredde híyanore razi óiye de hétolla buli hoóre mejority beggúne NLD re bút diye. Toi NLD re bút donor zoriya Pidonzu Luddor mazé NLD mejority óiye goi. Hodún funzon sit faiye hoilé 395 NLD ye sit faiye pablike bút donor zoriya. Tóile military kanun mozin 25% híbare hísab goillé ítara 166 zon dase automatic ói aiccé. Agor furan party USDP party ye 41kán faiye, oinno thañda party ókkole dase 56an faiye, beggúne dase 653án dase sitore confirm óiye, baki sitin dase election gorí no fare. Election gorí no fare de hín loi milaile beggúne 664 zon. Tóile ubode biuye ana, ziyán parliament buli hoór, ubode biuye ana yían hattú asé de, parliament ottú asé, Bormar kanun mozin Pidonzu Luddor mazé asé. Tóile power híyan dase NLD r átor mazé ói giyé goi, ói giyé de hétolla buli hoóre. Pidonzu Luddor mazé, Pidonzu Luddore, Pidonzu Luddor adde Amiyuta Luddor loiyóre fonsi gorí banaiye de hétolla. Bormar kanun mozin Pidonzu Luddor lower house or mazé yó uggúa ugotha, dui ugotha basa fore. Amiyuta Luddor mazé yó uggúa ugotha, dui ugotha basa fore. Tóile NLD mejority ónor zoriya Pidonzu Luddor mazé yó ugotha, dui ugotha NLD ye basi diye. Amiyuta Luddor mazé yó ugotha, dui ugotha dase NLD ye basi diye. Tará ziti baade yó héndilla basi diye de héçe beggúnottú milaiyóre diye. Hondilla gorí diye híyanor zodi detail saá forer hoilé, Pidonzu Luddor lower house or mazé ze uggúa ugotha baiccé, híba NLD party r MP ttú diye, Borma Front diye. Tóile Pidonzu Luddor mazé ugotha ziba asé, íba NLD ttú Borma Front diye. Ze uggúa Pidonzu Luddor mazé dui ugotha diye, íba koum hísabe Kachin Lumiu ttú diye, party hísabe USDP party ttú diye. Héndilla Amiyuta Luddor mazé zodi sailé, ziba dase Amiyuta Luddor ugotha asé, íba party hísabe sailé NLD party ttú diye, koum hísabe sailé Moen Lumiu ttú diye. Tóile dui ugotha ziba asé, híba dase party hísabe sailé Yakhain party ttú diye, koum hísabe sailé Yakhain Lumiu ttú diye. Tóile héen goríyore dase parliament ot dase anare hítara NLD ye cókkain gorí raikké. Toi yíanok hoito mone hoódde ubode biuye ana NLD r átor mazé giyé de yían ekkán abbiyónle. Tóile abbiyónle óiye de héçe bútore ubode biuye ana dase NLD r átor mazé faraiyé de yían ekkán abbiyónle óile yó. Héçe Sing koumu asé de yíanore dase báfi fara óibo. Sing koumu ki asé hoilé 2008 constitution mozin zedún ubode asé, ínore zodi asé de ubode, ehón zari asé de ubode, hínore zodi pinsing gorá forer, amend gorá forer héen hoilé, MP ókkolor 75 yekainnún zoloiyóre gorá fore de hétolla, 75 yekainnún zoloiyóre gorá fore de hétolla, military héçe bútore 25% automatic loi raikké, military dósi tók kemmu no failé, ehón ze kessú kanun ókkol zari asé, uggúa yó bodoli no fare. Ubode biuye ana híyan NLD r átor mazé gili giyó, ubode pinsing gorá forer héen hoilé, veto power híyan military átor mazé roiyé goi. Yían óilde Sing koumu. Ubode biuye ana tarár átot giliyó, military ttú dase veto power roiyé goi, ehón ubode zin asé hínore bodolto mone hoilé bodoli fare, bodolto mone hoilé no bodole fán tará gorí fare. Veto power híyan military átor mazé roiyé goi. Baade yó hondilla abbiyónle yían hoilé NLD r ttú ekkán chance óiye abbiyónle goríbolla. Ziín furan ubode asé, hínore zodi pinsing no gorí, noiya kanun ókkol banaiyóre dase democracy lla, luwak koiyella, héndilla zedún koiya asé, ínolla zodi kanun ókkol lager, decót torkilla, public olla lager héen hoilé, noiya kanun ókkol hítara banai fare de power ekkán hítarattú automatic ói aiccé, yíanore honíkka dase veto mari no fare. Bormar kanun mozin uggúa zodi noiya kanun bana forer héen hoilé, MP ókkolor 51% or uore tók héen goillé noiya kanun boni aiyé de hétolla, noiya kanun banaibálla NLD ttú power. Tóile noiya kanun banaibálla majority r faisala loiyóre noiya kanun zodi bana forer, bana forer hoilé banai fare de ekkán power, banai fare de ekkán changes dase NLD r átor mazé ói aiccé, kiyólla hoilé NLD r MP ókkol parliament or mazé majority de hétolla. Tóile ubodde piyoyer anar húdottu héndilla be abiyon loi óiyaibo diya. Tóile areggúa genda zodi añára zai saireng hoilé óicoiye ana. Óicoiye ana hoóde íba government. Tóile Bormar kanun mozin foóila sáñtor mazé de asé, tinnúa de asé, dutiya tamada de asé, nomination de. Uggúa piyedulor dottú nomination de, uggúa amiyutalor dottú nomination de, ar uggúa military torfóttu nomination de. Tinnúare piyedulor dommade vote goríyore majority fade íba tamada ó, dui nombor majority fade íba dutiya tamada di ó, tin nombor uggúa dutiya tamada ni ó. Tóile héndilla mozin onora hoi faro de héndilla ehónor thaimor mazé NLD r torfóttu de asé U Tin Zaw hoóde íba tamada óiye goi, ítara majority de hétolla. Dui nombor hísabe de asé military torfóttu ze uggúa de asé president diye age Yangon Daingor Wenji Zaw U Min Swe íba dutiya bocóji nyinsa. Híba de asé dui nombor vote beci faiye de hétolla íba dutiya tamada di óiye. Tóile NLD ttu areggúa ziba diye Stephen Henry Bendiyu íba de asé dutiya tamada ni óiye. Tóile tamada ziba asé íba NLD ttu óiye, uggúa dutiya tamada military ttu óiye, uggúa dutiya tamada NLD ttu óiye. Tóile tamada de asé lok pain kuin hondilla hoilé Bormar kanun mozin dutiya tamada ókkolottu sira lok pain kuin nai. Tamada ttu be kanun mozin lok pain kuin asé, tamadaye tawen kuin uwe gorí de de himbe dutiya tamadaye gora, dutiya tamada ókkolottu gora fore de. Hétolla buliyore tamada lok pain kuin beggún hone fai fille hoilé NLD ye fai fille, ya ekkán de asé óicoiye anar bútore ekkán abiyon le. Dutiya tamada ókkolottu sira ubodde zongaiya lok pain kuin nai de hétolla. Bortoman tamada ziba asé, tamada ziba asé íbaye, híba tawengottu ze kessú zimma ókkol dutiya tamada ókkolore dibo, hín be ítarattú de asé tawen yu sóiye gora foribo de hétolla. Tamadaye lok pain kuin híyan de asé NLD ye fai fille, yián ekkán changes. Tóile arekkán de asé changes kiyán hoilé, tamada hoóde íbaye, Biyetongzu asé mazé government zima bandibo, inor wenji ókkolore híbaye be kén gorí fare, híbaye be cóp gorí fare de. Híyan lok pain kuin tamadattu asé. Wenji thanare hodún rakiyum, hodún no rakiyum hoóde híyanot asé tamadaye gorí fare de, ar honike gorí no fare. Tóile lok pain kuin híyano harato giyé goi hoilé NLD r átor mazé asé. Tóile héçe ekkán sinkomu asé de kiyán hoilé, wenji thanare tuñí zedún goríba goró goi, tinnán wenji thanare tamadaye basi no, tinnán wenji thanar wenjire tamadaye basi no fare. Hé wenji tinuwa hínuware military ttu basa fore, military baiccé de hínore be naingendo tamadattu kén gora fore de. Hín wenji kiyán hoilé, kakoye wenji, defense minister area. Areggúa de asé biyeteye wenji, home minister. Areggúa de asé nezeye ya wenji, border affairs minister. Tinnúa wenji de asé, tamadaye kén gorí no, tamadaye basi no fare, kén gora fore. Basi hattú diya fore hoilé military ttu diya fore. Tóile asúya fuere tamadaye usong goillé yó, tinnúa wenjiye de asé hara tamada hoilé, temodor átor mazé, military átor mazé asé. Toi héçe de asé, addiga saáborotte home minister. Ze uggúa home minister asé, íbare tamadaye kén gore, basi dite hattú diya fore hoilé, temodorttu basi diya fore. Tóile tamadaye de asé piyonle goríye no fare, hattú piyonle gora fore hoilé, temodorttu gora fore. Tóile home minister ottu hoddúr power asé, yián zodi saá fore hoilé, zedún police ókkol asé, beggún home minister or under ot. Zedún border or mazé ehón BGB banaiyé, ín beggún de asé home minister or under ot. Zedún Lonting asé, ín beggún home minister or under ot. Farar óicoiye de asé home minister or under ot. Miyune óicoiye home minister or under ot. Keyai óicoiye home minister or under ot. Biyene domoho tain atuete óicoiye home minister or under ot de hétolla. Tóile home minister híbattu de asé óicoiye mazé lok pain kuin 60 ရာခိုင်နှုန်း hunjon de asé, añárar loi sain gore de, case or mazé ítarattu lok pain kuin beci de yiánore lor fa za. Tóile óicoiye ana de asé NLD r átor mazé gili giyó. Añárar loi sain gorí asé de appain gendar de asé, 60 ရာခိုင်နှုန်း zo de asé, aijjó temodor under or mazé roi giyé goi. Ehónor kanun mozin. Agor se zodi NLD asúyaye parliament ubode piyoye ana tarar átor mazé beci de, tarar átot foóñse gai de dalla. Lu e do ubode ókkol piyadeng goríyore, home minister or de asé lok pain kuin ore zodi tara control gorí fare, control gorer hoilé, kiyá dilla piyonle, kontrol nogoríyoré ehón asé dé existing loi zaré hoilé, híyar dilla hálot, héndilla dase óucóiye anar mazé apni ókkole zaibou dé yíanoré dehá zar. Yían dase óucóiyer babote ói fare dé apni ókkole kanun mozin. Tóile óucóiye ana dase NLD r átor mazé gilí giyé. Añárar loi sáin nogorí asé dé apáin gendar dase 60 yakainnún.